Todo kaso no a yega serka gobièrnu. Nos ta tin kontakto kontinuo ku direktor di refineria i nos a puntr'é te djadumingu 2 or. Kada bia di nobo nos ta puntr'é: "Bo tin algu di bisa gobièrnu? Bo tin un instrukshon ku bo a haña ku bo ke bisa gobièrnu? Tin un desishon ku boso a tuma ku bo ke komuniká ku gobièrnu? Ta bai slow down refineria, sí òf no?" Te na e momento ei, kada bia el a bisa mi no. No tin un desishon interno, e no a risibí un instrukshon, pues esei no ta riba mesa. Pero esei ta nifiká ku komo gobièrnu bo mester prepará pa un situashon asina. I a kaba Curoil tabata den e proseso pa kuminsá importá kombustibel. Anto, esei ta, na lugá di sali grita, bo tin ku hasi un trabou interno. Anto, esei nos tabata hasi. I mi ta tribi di bisa, ku Kòrsou tabata prepará pa, laga nos bisa, kasi tur senario i hasta nos a inisiá preparashon pa un senario di, por ehèmpel, un desaster sosial. Pasobra si bo wak e lei ku ta atendé ku desaster, tin sierto pasonan ku e minister presidente por kana ora ta trata, laga nos bisa, tin eskases, òf den kaso aki si refineria lo sera, etc. Tin sierto kamindanan ku pa lei nos por kana. I hasta p'esei nos tabata preparando. Ke men nos tabata prepará pa e senarionan. Nos a skohe na lugá di bai sali anto grita pa nos hasi un trabou interno, sintando na mesa, aplikando táktikanan i kontaktonan di diplomasia i preparando konhuntamente ku nos konseheronan pa posibel efektonan. Tin un pregunta mas. Despues ku e señor aki a regresá Venezuela, señor Asjes a nota ku a surgi toch un problema den nos relashon ku Venezuela di un manera òf otro? Despues ku ken? Despues ku e manera ku e Carvajal aki a regresá bèk Venezuela, lo por nota ku a surgi algu di malestar den relashon entre nos ku Venezuela? Bon, en todo kaso, no riba tereno diplomátiko. Sí, bo por nota ku den nos komunidat tin un sierto sentimentu ku a keda atras, ku ta biba, pa ku, laga nos bisa, e manera ku sierto deklarashon a keda hasí durante i despues di e suseso aki. Nos tarea ta diplomasia, pero nos sa, sí, nos tin orea na kurason di e komunidat i nos sa kiko ta biba eifó. Pero pa kontestá bo pregunta, pa lokual ta trata e parti diplomátiko, nos no a ripará un kambio ni di banda di Venezuela, ni di nos banda. Mi ta ripití, di ningun forma gobièrnu di Kòrsou a keda menasá, di ningun forma nos a keda chantaheá i nos a keda, laga nos bisa, pone dilanti ningun kondishon, etc. Esei mi ke pone bon kla. Ta trata di un suseso ku a tuma lugá na Aruba e no a tuma lugá na Kòrsou. Kòrsou a sinti un efekto kaminda ora a sera e espasio aéreo, aki tatin turistanan ku a keda pegá na aeropuerto i di mes na Caracas tambe, i einan nos a pidi e minister di Desaroyo Ekonómiko pa via di CHATA CTB pa en todo kaso komo un akto di bon boluntat di parti di Kòrsou pa nos take care di e turistanan ei. I di mes riba e parti diplomátiko bo ta tuma kontakto, pero aya banda tambe Insel Air a tuma kontakto huntu ku e outoridat aéreo djaki pa ku e outoridat aéreo di Venezuela i ora splika ta kuantu hende lo bai keda pegá, etc., a habri espasio aéreo bèk. Esei tabata e úniko efekto ku nos por a, bo bisa, nos por a sinti aki na Kòrsou. Di mes tatin sierto nerviosismo, pero gobièrnu en todo kaso tabata preparando pa posibel efektonan.